Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Panjan Ramlekthe arong along kedamtang herai kethe keklo kanglumpik pen ajok penang an ahem kanahokdun do pusi nelitum Karbi Anglong News Channel apherangke Edwardson Kro pen nelitum Karbi Anglong News Channel asai hem along birta nangpali. Lapen nelitum apherangke pen kesung kepho vekvek atum aphan karjupon ahut ke sorkar pen akerap longloma mate longlema pu karju ahut ke longlelang pusi nangchethandun rinti. To tangte ko-an ahok ma lang iktha lapen arjupon iktha. Kardom, neli Edwardson Kro aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelangver arat atum kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo lake ladak lakha 25 Nilip a-constituency alongsi do-iklo, neli ladak pini ladak kedo abangke Teron hem si neli dak do-iklo, lasi ladak kopi athe si neli ladak Teron hem karjap ma lake nangtum aphan paklangponpo, athe abangke kedamtang herai arve lapen herai keklo, herai kethe pikpik keklo pen ajoksi hem anta asarnung anta vak-ik-etlo. Lasi labangso hem asarnung kevak lap ko-an ahok ma neli non arlo an nelitum ludamji, lasi nangtum aphan paklangponji arlo ko-an keklo hirang tang ma ladak ahem arlo kopi koson ma nangtum aphan paklangponji. Lasi non nelitum arlo abang nelitum ahumri, lasi nelitum camera person alangliphan angsong an kepaklangponji aphansi choningriponlo. Lasi theklonglo, nangtum theklonglo angsong ekdom angsong kecharplot anlo, arlo pen pulote angsong pen ekdom kecharplot ansi penang an akanglum do lapen theroi bona herai abang. Lasi ladak hem hemphu do pusi neli hem hemphu si patepponpo, kopi koson akeduk ma lasi alangtum adungsi neli patepponpo. Nangliphan Karbi Anglong News Channel pen kardom pajir-iklo ni. Nangliphan karju kangtung abangke lalo, non nelitum ladak nangli hem ketheklong pulote herai keklo penang an do. Lasi labangso ko-an kesung nanglitum? Duklo netum ke arve arni dan lapu hijar sirelo ajo la kebe thai kebe pu dom chomlo. Be bedet ahut ta dolo. Sungpik than reng tungtedetlo neli yo. Chiru rong memelo. Acha, acha. Ante neli labangso herai ke mentu tong iklo nangli chinik ma? Chiklo jonni dolo bo, herai chokdet pen ho. Cho aphrang atum mon kethelo. Kat athai ta avedetlo mati ajo ke jo. Kat thekthedetlo pusi dongkliplo. Ante neli non la chiklo jon ma amui dolo. Ante nelitum aphan rat chari asong atum, mate political party atum, komat la nangkerapdun abang do? Ave, thangta ave. Nanglitum kethe keding aphan kachiningri ason lapuson do? Damdelanglo, laso dak ho mane pidunlo, la MDC atum abangke lo chopidunlo, longdet ke, nangpipedet ke. Kopisi halaso lo ko chipidun ho nangkechak tekanglo? Mane ting banini vet ta nangpiji, pu alamlo ti. Anke karpulin akerak nangpi hoptai sin ta ave. Chingsek ni hala ha chet abet angse ke. Kedon dak Nilip along nangdam pulote MAC ke Pavitra Rongpi lo. Tangte alangli ahin pen kopilo nangtum aphan lamchak nangchipi? Thangta puvelo ladak president aphan pilo hala ko pura. Dak jo Teron amen he ben. Hala Bisili amu he, kopa. O Binarson Teron aphan si kethon damlo, a-document ta longdedetlo. Ante non nanglitum sung-ikpik angbonglo, lapen aparte MP election ta non it madung hesi do-iklo. Oh, lalo. Ante nanglitum aphan lapuson nangrappon mate kangjinso pen nanglitum aphan nangpipon pulote nanglitum non BJP sorkar aphan nanglitum pilo kamatha? Rapri. Rap-er ma pipelo pulo neli. Nanglitum ke, alanglitum aphan ke ning oilo. Jongsi nangrapdet pulote nanglitum ahin pen kopilo kamatha chikla? Mathathelo, chikirla lelo neli ke lapulo. Non aphi nangkerap tu ke keduk ong alamlo. Acha, acha. Aphrang pen ta nanglitum thangnat ta kerap ta longdun-ik la? Longle. Nangli men ke than-ik ha? Neli men ke Mili Singarpi pulo. Mili Singarpi. Nangli chor men ke? Son Teron. Oh, nangli chor do-iklang di? Dolang. Lata aphrang neli somar ave, aphrang neli korpo thon, neli chor ove charli pen nangthipilotlo. Amatsi neli korpo si nong chepateng thulo. Tangte nanglitum kopi asai lo nanglitum keklem ke? Netum ke kheti anvetlo. Kheti choklem tu neli abang la school hem an chotun unpo, ahut pen ke chovan pechom pechap. Labangso school hem along nangli an kechotun ke, keklem anong nam ke nangli achiklo jon vang ta long-ik ma? Non ke longdun ho sar atum ho. Aphrang ke 20, 30, baja. Nanta chepaduk unlo suri isi ave. Nangli apor tangte chipidun apot chorolo ni. Lasi thek-iklo, alangli pen arju-iklonglo, ladak hem hemphu pen ladak herai keklo plinplin ta hem hemphu pen arjupon-iklonglo lasi. Alangli pen kopisi kaningje ma lake nanglitum angton pen nanglitum thek-iklonglo lasi non abangke neli ladak dade along kaprek ta do pusi pu, along kaprek ke nelitum kahumri dam aphansi nelitum dam-ikji. Lasi non abangke along kaprek si nelitum nanghumri-iklo, ladak ta lason thakthaklo nelitum kethekpon ateng pulo tangte lasi alangli non alangtum dungsi neli patepponpo. Oni, nangli hem ladak nelitum kethekpon ateng pute herai keklo pinan ahiring tangdo lasi ko-an bak arni dinglo labangso herai keklo? Ajir ding-ik-olo. Chiklo jon bak do-iklo ma? Chiklo jon dolo. Chudu atum monithe. Herai he laso si ekdom avepin ala nelitum do thai avepin hopta isi thu ke karpolin karpolan ta chidim ave. Lapu ajo mek janglo pute kacheterek nane ipak bak akeme do pulote lason along alongsi kedolo. Ante nanglitum lapu-an kesunglo pulo tangte nanglitum aphan sorkar pen, non kedobom ke BJP sorkar lo, lasi alanglitum aphan si non marke ilitum pu nangkokpo. Lasi sorkar do, sorkar atum si rap thek choji. Lasi nanglitum aphan nangkeraplo puson dolo ma? Ave, akerap avelang non ako ke. Acha, nanglitum kethe keding atum nanglitum along nanghumrilo ma lapen dak rong a-leader atum tame nanglitum along nanghumrilo ma la? Vang kevang nanglang nanglang sitame la photo uthai pon amat ingke pon amat sitame long un-edetlo. Long un-edetlo. Ante nanglitum aphan document pini lapuson kehangpon do? Document nangkehangpon ta do. Ante nanglitum lamchak ateng ke kopilo nanglitum aphan lamchak nangchipikang hala so di? Lamchak athang nangpikang ke. Lamchak abang ke he. Nanglitum aphan nangrapponpo lapuson thang alam ta ave? Nangrapponpo pu kave, mo longle longle ne paja nangpu ke. Jongsi nanglitum aphan nangpi pulo tangte non ke MP election lo, nangliji itum adung halo, MP election ke lasi. Non kedobom ke BJP sorkar lo, itum aphan nangraplo, nanglitum keduk kesung along nangchelangdundet pute nanglitum ahin pen pilo kamatha? Neli ke non dhu abang ke BJP ahin abang ke jokjelo pulo, jokjelo pu atheke neli matha dam-etlo pute NDC aphan neli ning oipe. Atheke NDC kethur cheng aningkan neli hadak hopta hini han an itun kedodun. Mane hai nangji, emethang amonit haivek nangji pu. Ne kadokave ajahak asarpimar atum nangpulo, nangtum chepaduk do reri pu. Sitame itum ba thom haso ke chepadukdun do. Sitame pini arni anta nanglanglelang. Ahem damlo, halaso aningkan poisa chohang damlo. Amat poisa ke non ke avelang, mo haidet te ko-an ma nangpiji pu dei nangchechak ke. Sitame haidet ta damlo 200 vet poisa nanglodun. Anke la poisa 200 nanglodun vet chok mo aphi nangpiji bon pu. Sitame nangpipe, anchot ta kalilang. Neli pai abang dak pine pilo ladak president ahem NDC kevang ahut neli pai abang dunlo, neli pai se kechelang, nelitum dukpik non neli pai avelo thi-etlo sitame neli pai ningkan 9 kepangji, laso se cholak, se chelang biji che-ehong abang apoisa longji mene dunlang pu ne dun nangne pai longle, laso NDC lok nangpipe dun nangne pu neli pu. Laso nangtum anke chepadukdun ta pini arni ta nangkerap si theklongle. Ave, lasi. Laso pusi pide BJP abang kene tung jok. Lasi halaso ahut poisa sika sita longle kipu kali nang la ne poisa nangpite mepo ma. Pu ansi neli pai hana pudun pu. Lapen ma neli ning oi-et ba. So NDC aphan neli an ke chepadukdun, an chepadukdun ta. An nonpu arni anta poisa 1000 kali 200 vet lang, 200 mate nangpilo neli lake. Pine ne sitame ake-ong nangpipe lang. Lasi neli kilik abang ke, pining abang ke, BJP abang ke jokjelo pusi neli mathalo, neli novet ta an chepadukdun metang langle de apotsi. Jongsi alanglitum aning kachekirla pen, itum kachiningri alamthe kachekirla pen, jongsi nanglitum aphan nangkachingthur avarsai, nanglitum aphan nangpi pulote nanglitum ahin pen pilo kachematha chekirlai do, alangphan kamatha kachekirlai dolang nanglitum. Jongsi nanglitum nangpidet pulo tangte. Nangpidet pulo tangte neli ke chemathaji sitame neli non isi NDC aphan kachiningri alam abang ke lahenlo, hono election aphrang neli dak school ahem, Lumjong LP school along chuning kedamtang me achiklo pen lo ani tundun. Sir abang pulo, Arleng ong-e nangtundun tha, ako ketun abang ta inut vet. Inut ke student do-o apot nangcherap unnoi pusi neli tundunlo, si document kadokave pilaplo. Lasi non anta laso anajir keding ta poisa nangjangjilang. Lasi la jongsi non election aphrang nangmatha pute neli ta chirui tahai pusi neli kematha. Mane nanglitum keduk kesung jongsi nangcherap nangchetudun pulo tangte, non kedobom BJP sorkar alongsi, alangli alongsi, mane Pobitro Rongpi MAC alangli alongsi cherapdunji pusi kamatha. Oh, nangrap asonte lasonlo, sitame nangrapre. La non kedamtang ason thakthak pulote neli ke pai avelo. Pai avelo, kedamtang ason thak pu tangte, nangli men chethan ik tha. Neli men ke Jelina Teronpi. Jelina Teronpi ji, na ladak ahem ke? Ahem ke Teron hem lo. Neli ke non ma ke Okorjang lang. Okorjang. Lasi choro parpiklo di nangli apor nangchepidun apot lasi arjulonglo ladak tame kopi kopuson ma. Ladak herai keklo pen ko-an keduk akesung ma, lapen anpar tame alangli lamthe chinilo. Lasi alangli Pabitra Rongpi akehai, ladak Nilip along ke alangli si kecharilo BJP sorkar along, alangli ladak Karbi Anglong Autonomous Council along ke alangli ta members lo, lasi alanglitum kerap longle pin pu alangtum pen chethan ponlo, lasi alangli non ke alangli kejutsi alangli angkung kiri abang ke alanglitum jongsi langpon lapen langchari-pon pulo tangte, lahai keduk kesung langpon pulo tangte, non kedobom a BJP sorkar along si alanglitum cherap chetudunji pu alang lamthe chepaklanglo, jongsi nangrap-redet pulo tangte alangli akaprek political party ta dun nangkok pusi alangli ahin pen tame lamthe chepaklang ponlo. Lasi nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen dak neli Pabitra Rongpi MAC alangli tame matha ponnon alanglitum aphan, lasi neli lamthe pon seri cholo, kurvangthu. Tapat APHLC asong atum pen patirpi ponsi rally padopon. West Karbi Anglong Meghalaya border kachekoinot Tapat arong along ta APHLC mate All Party Hills Leader Conference atum pen jengtoi jengni asai dengpon. Labangso jengtoi jengni along chepatirpi pon atum Tapat polling station APHLC maiphu akehai Prolinson Teron, kongchunbang akehai Anthony Ronghang, dun maiphu Samuel Timung lapen prekjam APHLC along klembangphu atum ta chetongdun. Patumi labangso jengtoi jengni kedam arong lake Tapat, Rongpangbong, Langhemphi, Tadulangso, Langkeroi lapen prekjam arong along ta labangso APHLC ajengtoi jengni asai dengpon. Halapu pherangke athengno kethan pon ateng ke APHLC atum helo ahokpet aparty lapen Hemprek kevanji aparty lo puta lamthe jaipon. Lapen akehai J.I. Kathar helo ahokpet asong japo lo pusi rat aphan than pachini pon. Lasi kadokave inglong aso do-an ta non kevangji Jangmipo niphai 26 ningkan 2024 arni APHLC aphan vote pi pen pahai vek tha pusi choningri padopon. Lapen kijutsi kadokave chetong arat atum slogan hangsi mei pajut ponlo. Pini labangso jengtoi jengni kedam along bang pharo sose arat atum chetongdunsi mesen pen sai pachun pon. Tapat pen Barnabas Bey report, Karbi Anglong News Channel. Tapat PS pen rally mate armu chijeng kedam nangkok ke hini alamthe pen ajok. Isi abang ke non kevangji tarik 26 nelitum kachetoidun Sar J.I. Kathar aphan pehai vek nang pu rat det aphan nelitum kaparjuji aphansi nelitum la gari motor pen armu chijeng damlo. Lasi hini abang ke nelitum akenangsot rat det aphan kapachini mate Karbi Anglong adang aphan kaparju thek mate kapachini pon nangji akenangsot lahelo. BJP meeting along nelitum APHLC arat aphan juno dakdak mate chirjuno dakdak alam an kaningje pon do. Kopilo pulo tangte lake kedamtang tarik 19 April 2024 arni BJP atum meeting along ke kopulo kaningje abang ke APHLC atum ke phang kedong pu. Lasi labangso alam abang ke nelitum APHLC arat atum chirjuno dak mate nelitum ning oilap. Athe nelitum phang kedong kali. Phang kedong pu alamthe arju pememe mate chinine pememe pulote ningje thapri. Athe phang kedong atum ke monit si kapithi lapen ke osomar aphansi amek ano kehor. Lasi nelitum APHLC a group mate a party atum lason monit pithi the lapen ke osomar aphan amek hor he. Lasi nelitum aphan labangso alam kaningje mate nelitum aphan akoi kevan lake nelitum ning samse lapen nelitum aphan lamvoi nangchipivek nangji. Ithe pudamdet pulo tangte alanglitum si phang kedong. Athe kopi do, alanglitum lahai ason ason a scheme amen pen Orunodoi tangho lapen self help group tangho lahai pen kebei. Labangso kebei alamthe lake kopilo, Karbi atum kelong nangji ahok ka Hemprek tame lapen ke la Sixth Schedule tame ajakong nangkapibopdunji aphansi latum lahai hai a scheme langno pen nangkebeidun. Lasi rat det atum aphan kapachini mate ningjir marli atum aphan kapachini pon alamthe abang ke non la Orunodoi lapen ke lahai self help group pen nanglitum aphan nangpa pachobei longri lapen ke nangtum aphan nangpachirung pon longri. Lasi nelitum peningve ningve ajo sitame akenangsot pen labangso ar kachejeng rally pado nangkok ke lahelo. Lasi Karbi Anglong kedo arat atum an aphan ta neli ning aklong pen kardom pipajirsi nelamthe ta kangtonlo. Kardom. So gari motor nelitum kapachejeng pon lake nonsi sorkar vangvelang. Lasi nelitum methang methang sika isi, sika hini, inut sika kep, inut sika pho lason chirungsi nelitum jangthu chethai ponlo. Lapen gari ahemphu atum aphan ta nelitum choro parpiklo. Nelitum aphan gari nangkepidun lapen gari motor sitame nangkerapdun. Nohok pen le nelitum aphan nangkerapdun, nang sponsor dun kali. Choro lo. Aphrangsi ke. Nelitum pini ladak Tapat PS pen rally mate armu chejeng damlo. Labangso kedam-i atheke non kevangji MP election mate laso Lok Sabha election kilik ba kangvai. Laso kachetoidun, nelitum APHLC pen kachetoidun akehai Sar J I Kathar alangli aphan kapehaiji aphansi nelitum labangso rally ke kemang dam. Tangte ke-ongdung atum ke labangso APHLC symbol aputhak kachinine atum dolang. Lasi nanglitum APHLC asong ahin pen labangso Karbi Anglong arat aphan nanglitum labangso a-symbol aphuthak nanglitum ethe thini than paklar ik tha nanglitum. Symbol abang ke hoklo, mane penang atum kachini atumsi, ongdung atum ke kachinisi dolo. Seta mane mobile ke-ot, social media kelang le atum ke kachinine dokok tahai lang. Laso abang ke nelitum abangphutin ta arpu dolo, laso kachethan seroi aphan ke labangso kisi arjan helo APHLC a-symbol mate non kevangji tarik 26 ke labangso arjan along kejok-etji aphansi nelitum abangphutin ta kachethan arpu dolo lapen nelitum chethan ponbomlo. Tangte labangso kisi arjan aphuthak kopi pusi labangso symbol labangso kisi arjan kebi koklo lapen kopi akemang si labangso kisi arjan a-symbol kebi iklo, nanglitum than paklar thek ma la Karbi Anglong arat aphan? Labangso symbol arjan ke aphrang ahoklo, ilitum aphan Sar J I Kathar nangjapon linsi ke-ongdung arat atum alanglilong chetudunlo, lapen ke kedamtang ningkan throksi angbong ke torch arjan pensi ilitum alangli ejapon linlo, atheke pathe-anglo, lapen non ke chini-etlo kopisi ke BJP atum ba akaprek aparty atum keklem kechok kechokche ma lahai chini thailo, apotsi non ke Election Commission pen masi nelitum APHLC aphan ke kisi arjan si nangpi-ilo. Symbol nangpilo atheke nelitum ke ning arong thupiklo athema nelitum APHLC akemang dam ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao ke inglong arat kedun nangji adim, tribal area. Lasi netum detsi dun nangji, lasi non Sar J I Kathar jongsi kehailo, ba APHLC jongsi kehailo pulote inglong arat kehailo lapen ilitum inglong arat detsi kedun nangji apot la keche kebe aso aphan ke ilitum amen kangthan-ipo, lapen kechokche asai kedo-an langno-an keklem asai an aphan ke kangthan-ipo. Laso symbol abang ke Election Commission pen ilitum aphan nangkepi ke nelitum APHLC pen abang ke ning si karong thulo, lapen rat atum ta lapuson thakthaklo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.